asa tapajalo jala mangido hita mangelek tu Amanta Debata asa dituturi ulaonta di bagasan sadari on, tongtong di bagasan pangaramotionna asa tarbaen hita mardame sonang jala marlas ni roha laho patupahon ulaonta di bagasan partingkian on. Laos songon i ma nang dohot mangido gogo panuturion dohot paniroion sian angka raja ni angka panuturi na adong di tonga ni luatta on, asa tongtong hita di bagasan las ni roha. Alani i amang pande nami. Gabe, gabe. Naeng buhaon nami ma ulaon nami songon na patupahon adat parputi di parsarumatuaon ni natuatua nami on. Alani i amang pande nami, partarias na malo, asa jumolo ma pasahat alualu dohot elekelek nami tu Amanta Debata, asa tongtong di bagasan pangaramotionna, tongtong mardame sonang hami laho patupahon angka ulaon nami di parsarumatuaon ni natuatua nami on. Dapothon ma, alualuhon ma tu Amanta na martua Debata. Gabe ma jala horas nunga dialualuhon ho antong tu Amanta na martua Debata, laos pasahat ma amang na malo nami, alualu nang elekelek nami, tu angka amanta raja inanta soripada, songon i ma nang dohot panggomgomi di luat nami on. Dapothon amang na malo. Gabe ma tutu jala horas nunga dipasahat ho alualu dohot elekelek nami tu Amanta na martua Debata, dohot tu angka amanta raja na liat na lolo, tarlumobi ma di raja panggomgomi di luat nami on. Alani i amang raja nami, asa marmula ma na uli, marmula ma na denggan. Dapot ma didok ni na matua, asa Sianjur mamulamula, Sianjur malatompa. Asa marmula ma tutu na uli, marmula ma na denggan. Di parhitean di naung parborhat ni natuatua nami on, baen ma amang di hami gondang mulamula i. Ia, manonton hita dengan. Gabe ma tutu jala horas nunga dibaen ho di hami gondang mulamula, marmula ma tutu na uli, marmula ma na denggan. Antong amang na malo nami, naeng udutan nami ma angka elekelek pangidoan nami, asa mangkorhon las ni roha ulaon nami di bagasan sadari on, asa hupasahat hami somba ni uhum nami tu Amanta Debata nang tu angka amanta raja na liat lolo. Dapothon ma gondang somba laos padomu tu gondang elekelekna. Ia. Marsomba hita di ingananta. Ia, marsomba, marhaliang hita di ingananta be, huhut marsomba. Ia, marputar hita. Ia, huhut marsomba. Ia, ia. Gabe ma jala horas pande nami, nunga dibaen hamu di hami gondang somba dohot gondang elekelek i. Saonari pe naeng mangaliat ma hami saluhutna pomparan ni natuatua nami on, nang di hami angka na marhahamaranggi. Anggiat liat panggabean, liat nang parhorasan di hami saluhutna di pudian ni natuatua nami on. Antong baen ma amang gondang liatliat i asa mangaliat hami. Ia. Satu. Ia. Ia, tolu hali da, tolu hali. Tamba bolak, tamba bolak, tamba bolak. Tamba bolak mangaliat, tamba bolak mangaliat. Ia. naung simpul hita mangaliat, mangaliat gabe, mangaliat horas. Jadi saonari naeng marsipasaoraan dame ma hita, marhitehite na marsisiuksiukan angka na patut marsisiuksiukan, marsisabesabean angka na patut marsisabesabean. Ai dia tung adong di angka na marlobi hurang di angka na ari naung salpu, asa tongtong dame na sian Debata mian di tongatonganta, asa dapot di hita songon nidok ni na matua, gara-gara sitelluk, telluk mardaguldagul. Molo tung adong angka na marhurang lobi, lumobi ma di hita angka na berkeluarga, na marlobi-lobi ma di angka na marhahamaranggi. Sai Amanta Debata antong na mangapulapul. Asa tongtong hita taruli di angka las ni roha marhite basabasa na sian Tuhan i, tapasahat ma siuksiukta dohot sabesabenta di hita bona suhut nang na marhahamaranggi. Alani i amang pande nami, parjolo annon, pintor tapasahat ma siuksiuk tu oma, tu natuatuanta, mulak tu tempat, songon i ma hita saluhutna ate. Ia, sai do hita pintor mulak tu tempat. Amang na malo nami. Gabe, gabe. Naeng marsipasaoraan dame ma di hami saluhutna, tarlumobi di pinompar ni natuatua nami on nang keluarga besar. Alani i amang pande nami, baen ma di hami, baen ma musikna, arang-arang dairi ma baen amang na malo nami. ma pasahat tabi-tabi. Iya. Jadi nunga marsipasaoran dame dohot na marsisiuksiukan, nang marsisabisabian di hita angka na marhahamaranggi, tarlumobi ma di pinompar ni natuatua on. Sai anggiat ma tutu tarida di angka parbuena, di angka ari na mangihut, tarida angka hasadaon i di angka dos ni roha. Alani i asa tauhon ma songon hata ni na matua, asa tampulan ni sibaganding ma di atas ni pangdingdingan. Horas ma hita saluhut angka na marhahamaranggi tu joloan ni ari, tongtong ma hita marsipairingiringan. Boha, adong dope sipangidoanta, andorang so tapasahat tu angka raja ni angka pamoruonta. Boi tapasahat ma tu pamoruonta ate. Jadi songon i ma saluhutna di hamu angka raja ni amangborunami. Jadi ala acara sian hami hulahulamuna nunga singkop, partingkian on pe ala sisada acara do hita songon hasuhuton bolon. Hupasahat hami ma partingkian tu hamu angka amangborunami. Dia tung adong sidohononmuna tu hami angka hulahulamuna. Gabe ma jala horas. Di hamuna raja ni hulahulanami, raja i Raja Simanullang. Gabe amangboru. Rajanami, raja ni hulahula, son do hami di joujoumu marnatampak di siala parmonding ni damang on. Boru, bere, sahat tu ibebere. Hami pe rajanami, songon pandokmuna i, nunga marnatampak hami borumu dohot beremu sahat tu ibebere di pogu na marsangap, na marampang na marjual on. Di angka na lobi di ari naung salpu dohot di angka na hurang. Tarlumobi ma di parmonding na mangon. Tung songon dia pe parrohanami tu hamu rajanami, sombaonnami ma hamu. Gabe amangboru, gabe. Asa tung anggiat sada hami gellengmuna tu joloan ni ari on. Tarlumobi hamu angka raja ni hulahulanami. Ima tutu amangboru. I do pangidoannami, andorang so tamba i angka bere ni na mangonan on dohot ibebere. Sandok so tung manarita bara dohot tondi, adong dope annon angka ari pangkataion di hita rajanami, asa mambahen singkop dos ni rohanta. I do pangidoannami sian boru. Gabe amangboru, gabe. Tu hamu laengku dohot dainang da. Songon i ma, itambai bere ma saut ibebere. Boha, adong dope angka bere? Sada ma hatanta. Sada hata ma inna amangboru. Antong tamangido ma musikta. Songon i ma na. Musik. Jalo ma musikna amangboru. Amang parmusiknami. Gabe ma, gabe. Di partangiangan naung monding damang on, naeng sombaonnami ma raja ni hulahulanami on. Na matua. Na matua do na mandok amang parmusiknami. Damban do sian Toba napuran sahat tu Dairi on. Tabo do nian gondang Toba. Alai baen damang ma arangarang Dairi, asa husomba hami jo raja ni hulahulanami on. Baen. Parmusik. Dapot tu amang na malum. Tangkas baen. Ia. Parjolo hamu sian aha. Asa baen da. Olo, tabereng tingki. Boha angka namboru, amangboru, adong dope sidohononmuna? Nga hira-hira singkop be angka raja ni amangboru. Jala angka sehat-sehat angka na matua, jala panjang angka umur, jala tamba angka rejeki sian tu joloan ni ari. Asa saut angka na tasangkapi tu joloan ni ari on, hombar songon na tajanjihon di bagasan rohanta. Martangiang hamu tu Tuhanta i, gabe angka na niula nami angka borumuna on, boi muse lobi sian i hami, hamu angka tulang nami dohot nantulang nami, lae nami dohot besan nami hupasangap hami. Sidok boti ma hami tu hamuna, tulang nami saluhutna, mauliate ma di hamu. Sidok boti ma hami. Mauliate ma angka raja ni amangboru. Di hamu saluhutna angka raja ni amangboru nami, sian boru tubu, boru suhut, sahat tu boru na matua. Nunga ro hamu pasahathon somba ni uhumuna maradophon hami, marhite siuksiuk. Dipatupa hamu do angka silas ni rohamuna. Asi ma roha ni Amanta Debata, sai dibaloshon ma i antong tu hamu saluhutna, marhite angka gabe na niula ni tanganmuna, sinur nang angka pahanpahananmuna. Alani i tung songon dia pe annon di angka pamalasion nami marhite sabisabi nami, asa poholpohol na uli ma i tutu, poholpohol na denggan di hamu saluhutna angka raja ni amangboru nami. Antong asa dohonon nami ma songon hata ni na matua, asa binanga ni aek puli ma di dolok ni Sitapongan. Singkat ni angka na uli na pinatupamuna maradophon hami raja ni hulahulamuna. Sai martambatamba ma di hamu dalan ni angka parsaulian. Songon i ma nang dohot dalan ni angka sinadongan. Jadi borhat ma hita pasahathon sabisabinta tu angka raja ni pamoruonta. Amang na malo nami, asa borhat hami pasahathon sabisabi nami dohot poholpohol nami. Baen amang na hombar tusi. Ia, sian on parjolo. Ia, langsung ma sian on. Ia. Ia, sian on parjolo, ia. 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 Tung sae acara on, asa mangarade ma paiduan ni suhut. Mangarade ma paiduan ni suhut. Ala mardomu di angka partingkian, asa rap mardalan ma hita saluhutna dison. Paiduan ni suhut, songon i ma nang dohot panambol, pamulta, pangalapa dohot panambang, songon i ma nang di hita na marhahamaranggi pomparan ni si Raja Manullang, dohot dongan sabutuha si Raja Oloan, dohot dongan marpadan Panjaitan, asa rap samardalan ma, songon i ma pangidoan sian hami bona suhut. songon dia angka amangboru, dos ma rohanta, tor tapasahat ma tu hasahatan sitiotio i ate. Ise do manjalo, hami ma manjalo ate. Jadi amang na malo nami, asa sahat na uli sahat na denggan, didok na matua tinahu mual tio, binaen tu panuhatan. Baen sitiotio, las hape tu hasahatan. Jadi saonari pe hupasahat hami ma partingkian tu hita paidua ni suhut, sijalo ombaomba, songon i ma nang dohot panambol, pamultak, pangalapa dohot panambak. Songon i ma nang dohot dongan di hita na marhahamaranggi sipomparan ni si Raja Manullang, dohot dongan sabutuha si Raja Oloan, dongan marpadan Panjaitan. Tubu nami paidua ni suhut, songon i ma nang di hami na marhahamaranggi. Baen amang panomunomunna i, asa hutomutomu hami haroro nasida. Nang angka hahaanggingku. Hami angka hahaanggimuna, suhut paidua, ro dison marhite parmonding ni ompung on. Molo di ngolu ni ompung on, na radotan on tu paradaton. Molo dung laho ompung on, ise pe paniroriroi ulaonnami na rohangku do. Alai na pos tu rohanami marhitehite paniroon ajar ni Tuhan i, tubu di hita angka anak na malo. Jadi i do sidohononku tu hamuna angka amangudangku, inangudangku, sude ma hamuna dohot ompung dison. So tung gabe tading angka ulaon i ala naung laho ompung on. Tangkas do i dohononku, radot do ompung on tu paradaton. Radot hian, apalagi iba sandiri na nasahon do, ietongon do iba anak niba sandiri, anakna sandiri. Jadi songon i ma haroronami dison, hita hasuhuton dope, nata pe sian dos ni rohanta do amanguda, gabe suhut paidua, alai suhut do tong hita. Di jabu do hami annon patupahon angka na hombar mangurupi parmonding ni ompung on. Jadi tung songon i pe haroronami, pos tu rohanami marhitehite tangiangta, tangiangmuna, ditambai ma angka pasupasu di hamuna tu angka na mangihut. I ma sidohononnami tu angka amanguda, inanguda dohot ompung dison. Lam sehat ma ompung tu ari angka na mangihut, ate ompung. Mauliate ma, jadi tambai angka rombongan ma, pasahat ma. Tabereng ma tingki. Iya, langsung ta, tapasahat tabi-tabi. dipataridahon hamu dohot dos ni rohanta dohot hasadaonta i di hita pomparan ni si Raja Manullang. Ro hamu dipasahat hamu nang silua ni tanganmuna marhite ringgit sitio soara na tinopa ni pamarenta i. Ndang tarbalos hami marhite angka pambahenan, sai Tuhanta ma na mamaloshon i tu hita saluhutna, marhite angka gabe na niula ni tanganta, sinur nang angka pahanpahanan. Alani tung songon i pe panjaloannami dohot panjaloannami huhamletehon hami di haroromuna, las ma rohamuna. Alai adong pangidoannami, molo dung simpul pe annon acaranta on, unang pintor marhehe mulak hita sian inganan on, rap hita laho manjalo haroro ni angka hulahulanta saluhutna. Songon i ma pangidoan sian bona suhut tu hita saluhutna. Jadi ro ma hami naeng pasahathon siutsiut dohot sabesabenami. Laos dison ma hupasahat hami jambar tu hita saluhutna. Sipaidua ni suhut sijalo ombaomba, boan hamu hian tuson. Hami mandapothon dongan tubunami dohot angka boru, bere, ibebere on. Baen amang na hombar tusi. Iya. Iya. Jambar ni boru nangkin nga sahat. Boru, bere, ibebere nga sahat. Iya, horas. Jambar ni boru nangkin nga sahat. Asa sahat na uli sahat na denggan. Baen ma gondang sitio-tio padomu tu hasahatan i. Sada, dua, tolu. Horas. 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 Jadi songon i ma partingkian on, hupasahat hami ma tu hamuna, haha partubu, haha doli, pomparan ni si Raja Oloan. Songon dia hita suhut. Dison hita. Ai dia do pargonsi. Sai hosangku bereng. Hita suhut. Rade hita dison. Hosangku bereng. Iya. Unang onding hamu hami. Ah, sai hujual hamu bereng. Baen gondang mula-mula gondang liat. Nga tamba mangaliat di inganan nami hami. Hombar di partingkian on, baen amang pande nami. Pangintarna annon. Inta-inta baen. Iya. Horas, horas. Iya, horas. Bagak do hape musik i, ah. Na dao do hita nangkaning, tang sama-sama martabege. I do. Jadi mauliate ma di hita pomparan ni ompunta si Raja Oloan. Martangga marjojoran ma tabaen di angka taringot mangkatai. Sian pomparan ni ompunta Raja Naibaho Sihotang satorusna. Songon i ma ra tabaen ate. Ala hita sude pomparan ni sijolo-jolo boru bere. Pinasahat hadoli Naibaho parjolo. Iya. Sada. Luar biasa do memang hidup manusia on. Dipapungu hamatean i hita nuaeng dison saluhutna. Ala marningot di angka na uli angka na denggan, di angka pangoluanna siganup ari. Ndang huboto manang na boha mamilangi ari-ari ni ngolu ni hajolmaon. Debata ma na umbotosa. Tu hamu bona ni suhutnami sude pomparan ni sirajoloan menyatakan turut marhabot ni roha. Ima tutu. Debata ma tongtong na mamasu-masu di hamu las ni roha dohot panghirimon na sian Debata. Tarlumobi tu hamu siangka pomparanna. Dohot do hami marhabot ni roha tumangiangkon di hita saluhutna, asa sitorop ni dangkana sitorop ni rantingna. Di pudian ni on natorasta on, torop ma di hahana torop di anggina, suang songon i ma nang di boruna. Ima tutu. Di bagasan tingki on sian hami sude pomparan ni ompunta sirajoloan, amang suhutnami, inang raja, ndang dia tarpatupa hami dalan marlas ni roha hamu, dalan mangurupi hamu indahan ni pargonsinta. Hupatupa hami dison dohononnami, asa sititi siompa golang-golang ma pangarahutna. Tung songon i pe otik na boi pangurupionnami mangurupi indahan ni pargonsinta, Debata Jahowa ma manggohi angka pasu-pasu. Asa tampulan ni sibaganding di atas ni pandingdingan, horas jala gabe hita saluhutna na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta sirajoloan, hot ma tondi marsipairing-iringan. Ima tutu. Antong molo tung dos rohanta, langsung ma hupinta hami gondangnami, isi ma pasahat hami siluanami, isi ma sabe-sabe, isi ma siuk-siuk ate, molo tung dos rohanta. Borunami, tambai hamu ate on. Bere, ibebere. Antong amang pandenami. Ala sirajoloan ma on, endena i ma tong baen, ho amang. Tangkas baen. Molo so boi laguhon ho endehon. Baen amang. Molo ndang boi dilaguhon, iendehon ate. Endehon, i do. Oke. Baen amang, baen. Sian dia do hita parjolo, sian on do ate. Sian on do? Oke. Ya, boru, sian on. Iya, maju ma. Iya. Sai acara on, asa mangarade ma hula-hulanami, Pamungkas Raja i Sihombing. Asa mangarade hamu tulang, hula-hulanami Pamungkas. I do. Amang raja na liat talolo, on ma tarombo ni si Raja Oloan. Tangkas bege hamu marhite ende on, bona pasogit sahat tu parantoan on. Nasida ma sisada ama, na gabe onom ma i pamomparanna, i ma pomparan ni si Raja Oloan on, pamomparanna di Pulo Samosir i. Si Naibaho ma i na siahaan, Raja Sihotang ma i sipaiduan, dapot toruhon ma i marga Bangkaran. Amang raja na liat na lolo, on ma tarombo ni si Raja Oloan. Tangkas bege hamu marhite ende on, bona pasogit sahat tu parantoan on. Nasida ma sisada amang, na gabe onom ma i pamomparan. I ma pomparan ni si Raja Oloan on, pamomparan na di Pulo Samosir i. pomparan ni Si Raja Oloan. Na hea tio binahen tu panuhatan. Baen sitiotio, laos padomu tu hasahatan. Iya. Baen ma. Horas. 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 Gabe, gabe. Jadi songon i ma partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna tulangnami pamupus, raja i Sihombing, asa ro ma hamu tulang. Ala nunga mangarade hulahulanami tulang pamupus raja i Sihombing, asa hujalo hami haroro nasida. Baen panomunomuonna i. Gabe ma. Ya, kembali ke tempat semula. Atur parjongjong. Iya, horas. Iya, uduti ma tulang. Gabe ma horas amangboru. Dison naung sahat hami di pogu ni alamanmuna. I ma di partuaon ni parsarimatuaon ni amangborunami di bagasan tingki on. Jadi boha amangboru, jolo ma dijalo hami gondangnami. Iya, pangidoannami nian tulang, boha ma ala ni situasi inganan on kan. Jadi dijalo tulang i annon gondang mulamula, dison ma dohot liatliat, laos dison ma hujalo hami songon angka parbue pir na binoan ni angka raja i, songon i ma tulang. Gabe horas amangboru. Iya. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu. Asa tapangido gondangta. Jadi songon i ma di hamuna na malonami. Sianjur inna mulamula, Sianjur Mula Tompa. Asa marmula na denggan, marmula gabe di ulaon parsaurmatuaon ni amangborunami di bagasan tingki on. Boru, manjalo boras pir na binoan ni hulahulanta. I dia ingananna. Laos na botoon hamuna ma. Oh, nga disi. Oh, gabe. Tu gondang liatliat. Asa liat panggabean, liat parhorasan di pomparan ni amangborunami di bagasan tingki on. Asa marliat hami di tonga ni alaman na. Gabe amang. Baik, dapothon amang na malonami. Molo manjalo rudang i hamu do, langsung hamu annon manomunomu. Iya. Oke. Langsung hamu manomunomu rudang. Iya, langsung. Iya. hami tu tonga ni gogo ni alaman na marsangap na martua on. Di parsaurmatuaon ni amangboru dison, molo pe tung songon i di haroronami, na hupasahat hami songon boras pir tu hamuna saluhutna. Anggiat ma marhitehon siteangnami, asa dohonon pandohan ni natuatua, asa pir pongki bahulbahul pansalongan, pir ma saluhutna angka tondimuna, sai lujuluju ma angka dalan ni pangomoan. Ima tutu, songon i ma raja nami. Boras pir, tambai ma amang. Jadi songon i ma sian hita Toga Sihombing. Ba, parsidoli. Sada tamaita. Songon i ma di hita dongan saboltoknami Naibaho, asa ringkot hamuna hata ni boras pirta. Ba, bapa, sisada hata ma. Jadi songon i ma, annon ma ra parpudi baru manguduti annon dohot tulang ate. Ada. Jadi di hamu taparroha, tatangihon tulang mangkatai. Saluhut. Ia. Gabe raja nami. Nga hupasahat hami be baringin na marurat tu ginjang tu toru. Asi ma roha ni Debata. Sai marurat tu ginjang ma hamu tu toru. Godang angka pinomparmu. Ima tutu raja nami. Angka na boi tongtong pangalualuan tu angka ari na mangihuti. Nunga hupasahat hami tongtong boras pir. Pir ma tondimu. Pir ma nang partondionmu. Songon hata ni natuatua ma dohononnami. Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimu sude parboruonnami. Anak dohot boru, sai lujuluju ma nang angka pangomoan. Ima tutu raja nami. Sada ma tongtong rohamu. Alai tongtong do dohononnami saotik. Antara ni hita na nirahut ni holong sada keluarga na marhulahula boru. Olo tulang. Ndang so tagamon adong angka na humura antara ni hita. Alai tu joloan ni ari, marhite naung marujung ngolu lae on, Ompu Daniel on, sai tapauli ma angka rohanta. Angka na humurang i sai unang be tapaingotingot. Hudok nangkaning, ndang holan hamu. Dohot do hami nang hulahulamu, adong angka pangalaosion, pangalaho na hurang denggan. Olo tulang. Mulai sian martondong hita. Marhite i ma, raja ni boru nami. Dung di ujung ngolu ni lae on, asi ma roha ni Debata, dipargogoi Tuhan ma imana, gabe parjambar sogot di hangoluan na saleleng ni lelengna. Tongtong ma angka silas ni roha tu pudian ni ari, di panadingna di hita, di hamu, songon i nang di hami hulahulana. Ima tutu raja nami. Ima ra sidohononnami taringot ni angka pangalaosion na humurang sian angka partingkian na salpu i, sampe dung martondong hita, ndang so tagamon adong. Sae ma i, bolong ma i tu laut. Parasi roha ni Debata, asa dapot hita tongtong pasupasu tu angka ari na mangihuti. Ima tutu. Ima ra dohononnami di hamu na pargellengon-nami. Mauliate ma. Partingkian on hupasahat hami ma sada ma ra sian hamuna boru nami sian Toga Sihombing dongan saboltok nami Naibaho. Laos songon i ma nang. Oi, olo tutu, tu raja nami. Molo nunga sada roha, so dia pe ndang na so tuka. Jadi sai diramoti Tuhan ma hamuna, tarlumobi di ulaon sadari on. Molo nunga sada rohamu, ndang adong na so tuka na ulaon ni mula. Jadi songon dia pe tong hatangku, ba mauliate ma na nidokkon ni laengkon, ba sai ndang marsingotan be hamu angka na jolo i. Sai tu bagakna ma hamu. Didok tu hamu na saleleng on, ndang bagak hamu na saleleng on. Ia saonari songon ni lae nangkin, ba sai marsirsirangkon ma hamu. Ima tutu raja nami. Songon i ma sidohononku tu hamuna, mauliate ma. Mauliate. Jadi langsung ma, uduti ma tulang tu angka, molo tung adong angka sipasahaton ni angka raja i. Jadi mauliate ma amang boru. Dison adong do dipatupa hami songon ulos. Asa marsitangi-tangian hita. Ulos na ganjang. Songon dalan ni tangiang nami tu Amanta Debata. Asa anggiat manumpak mamasu di ulaon sadari on, di parsaurmatuaon ni amang boru nami on, na laho sipasahaton nami tu angka pinomparna. Adong godangna na diboan hami amang boru sian hulahula pamupus. Godangna 24 lembar ma amang boru. Gabe raja nami. Huhut taparrohahon, tatangihon molo digora hulahulanta. Annon, boi do hita masiunduhan di angka hadidinggan ni ulaonta. Songon on. Anak ni lae na marujung ngolu on. Olo tulang. Lima boru. Dua baoa. Dua baoa. Iya. Ai dia angka boru. Boru. Asa uduti hami boru nami dison, baen ma jo gondangna. Ya, tarik, lihat dong, putar. Ya, langsung lihat dong. Lihat dong, lihat dong. Togu, lihat dong. Iya. Oke. Masuk, boru siangkangan. Boru. Ya. On, pahompu sian boru. Iya, masuk. Iya, kembali ke tempat. Iya. Horas. Uduti ma tulang. Uduti hami muse amang boru da. Gabe. On. Tolu. Ha? Daong, ndang kira be tong on. Olo. Iya. Ndang be. Baru. Ris do tolu sai tulang. Olo. Oh. Masuk ma tuson. Haha anggi ni Ompung Daniel on. Siangkangan si nomor 2, si nomor 3 termasuk. Ulosi hami angka ianakhon nami na torop maribur on, marhite ulos sitorop rambu naeng pinasahaton nami tu nasida. Sai lam tu dengganna ma sude angka ulaon tu angka ari naung mangihut. Sai ipadao angka roha na marsak. Sai ipadao nang angka roha na so denggan. Tu dengganna ma tu angka ari rarangon. Baen ma amang pande nami. Iya, dapothon. songon na hudok hami nangkin do. Atik adong dope, tongtong do huparade hami. Unang alani saotik annon au ndang dapotan au songon on ninna. Nga era-era singkop be raja nami. Nunga bete. Iya. Jadi sahat ma na denggan, sahat ma na uli. Ima tutu raja nami. Tung songon i pe nuaeng ulos na boi tarpasahat hami, ndang pola mamereng mutuna. Alai roha nami ima da angka Ima tutu tulang. Parboruon nami da. Sai lam las ma rohanta tu angka ari na mangihut on. Sai denggan-denggan angka pansarian tu angka ari na mangihut. Ima tutu raja nami. Ima dohonon nami amangboru. Jadi mauliate ma dipasahat roha nami tu hamuna saluhutna raja ni hulahula nami, holan hata mauliate do na boi tarpatupa hami. Tung na songon dia pe annon tulang di angka palos ni na uli na denggan na boi patupa hami, marhite somba nami, tung las ma rohamuna ate angka tulang. Songon i ma boaboa nami na parjolo. Alai asa haru singkop nian, ala nangkiningan nunga dipabotohon raja i sapardalan do hamu dohot tulang rorobot, ima tulangta Sianturi, jolo singkop ma nian angka hata tulang, asa hupasingkop hami annon angka somba nami tu hamu tulang nami. Olo amangboru, mauliate, hupasahat. Ni ari, Sihombing pas do hami. Oh. Jolo dipasingkop hami ma taringot tu dalan ni pasupasu tu hamu amangboru nami. Dung i annon asa maningkopi ma muse tulang nami Sianturi. Boha amangboru? Dos rohanta tulang. Jadi songon i ma hulala. Songon na tahatai amangboru, taringot tu ulos songon dalan ni pasupasu sian bona ni ari, godangna onom. Hulala asa ris di dia annon asa boi dipasingkop hamu angka na hurang singkop nangkin na dipasahat nami. Hamu ma, hamu ma amang. Musik na hombar tusi. Baik, dapotan amang na malo nami. Boru, boru, Robinson. Ayo, boru, boru, Robinson. Iya. Jadi songon i ma amangboru, songon hasahatan ni ulos sian hami bona ni ari, saonari pe dipasahat hami ma tu hamuna tulang nami Sianturi. Mauliate ma di hamuna boru, bere nami marga Sihombing. Jadi di tonggo raja onom sian tulang rorobot. Gabe tulang. Jadi ulos sibahenon nami, sada ma tu pahompu panggoaran. Hau mangatur ulos. Iya, masuk. Ai dia ho, ama, ro tuson. Tipis. Ima tutu raja nami. Sai godang ma pinasuna. Ima tutu. Di dalan na pesta sadari on, sai maju ma hamu. Tininggalhon ni lae nami on. Nga maju, nga maju saonari lam maju ma. Ima tutu. Jadi sahat ma solu, sahat ma tu bontean, sahat ma tu bontean. Jadi songon i pe ulos na marhaha, sahat ma tu panggabean. Ima tutu raja nami. Jalo ma musikna tulang. Baen ma musik sian parpangkion nami, so pasahat hami ulos sian tulang rorobot. Iya, masuk. Nga boi huampu hami. Sigarang si ulos na ganjang, ulos sitorop rambu di bagasan tingki on. Na hupasahat hami songon parhitean ni tangiang nami tu Amanta Debata. Asa jumpa ma di hamu tutu tu joloan ni ari on. Ganjang barita gabe, ganjang barita horas. Begeon nami angka tulangmu, angka ompungmu tu joloan ni ari on di hamuna pomparan ni amangboru nami na jumolo marujung on. Arian ma inna pagabe, na tinabo taboan. Arimuna ma saluhutna gabe pomparan ni amangboru on tu joloan ni ari on, ala hubereng hami do olo hamu marsipaolo-oloan. Hupatolu hali hami ma amangboru. Sahat ma inna solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hamuna saluhutna mangolu jala horas-horas. Songon i ma amangboru songon hata ni ulos na hupasahat hami di bagasan tingki on. Tung manang songon dia pe annon raja nami, asa dapot ma tutu songon nidok ni na matua, ndang sundat inna pudung nang so sangkot gabe palia, ndang sundat pasahaton uhum, nang pe ala ni sibahenon ni so sadia. Molo tung na songon dia pe annon angka tulang nantulang, di somba nami na boi hupasahat hami, ba tung las ma rohamuna saluhutna. Songon i ma elek pangidoan nami raja nami. Gabe horas amangboru. Jadi jala las ni somba hupasahat hami sabe-sabe nami. Olo, laos songon i ma pangidoan nami tulang, ala mardomu tu angka partingkian, ro hami marsomba, laos disi ma pasahat hamu sabe-sabemuna raja nami. Gabe horas. Asa borhat hita manomba hula-hulanta, rade hita. Nunga, antong amang na malo nami. Naeng borhat ma hami laho manomba-nomba hula-hula nami on. Baen amang na hombar tusi. Iya. Iya, sian on ma hita parjolo. Iya, tole, iya. Oke, borhat. Sai acara on, asa mangarade ma hula-hula nami Pangolian, Dalihan Amak, Raja i Sihombing. Asa mangarade hamu raja nami. tulang, di tulang nami Pamupus Sihombing. Taringot. Jalo ma tulang, tu pat apa ma tu hasahatan situtu i. Jadi songon i ma di hamuna parmusik nami. Tinahu inna mual tio, binahen ma tu panuhatan. Baen damang ma gondang sitiotio, laos dapothon damang ma tu hasahatan. Jadi songon i ma partingkian on, hupasahat hami ma tu hamuna hulahula nami Pangolian manang hulahula bolahan amak Raja Sihombing. Ro ma hamu tulang. Ro ni hulahula nami ma, baen panomunomuonna i. Ia. Horas, horas, horas. Oke. Mulak ma hita tunas. Oke, hop. Horas. Uduti ma tulang. Gabe ma amangboru, di naung sahat hami di pogu ni alamanmuna on. Marhite marsiala naung jumolo dialap Tuhanta amangboru nami santong di bagasmu. Dison ro angka nantulangmu, simatuamu, baomu, mamboan eme na marlundu dohot boras. Ima tutu raja nami. Didok roha nami amangboru, mamereng i tingki hita. Dison ma gondang mulamulana, dison ma gondang liatna. Ia laos dison ma hujalo hami parbue pir na binoan ni angka nantulang i ate. Gabe, gabe, amangboru. Pinda ma gondang nantulang. Songon i ma di hamu pande nami. Asa borhat ina nami on mamboan eme na marlundu dohot parbue pir. Baen damang musikna. Ia. Boru, suarani ahu manjalo parbue pir na binoan ni hulahulanta. Ia, isa do nasi. Jalo hamu angka boru. Jalo hamu boru, boru. Jalo tulang, jalo tulang. Ia. Ia, lihat. Oke. Nah, lihat tuh pasal, lihat tuh pasal tulang, lihat tuh. Ia. tu tonga ni bagasmu. Asa dohonon ma songon na matua, pir ma inna tondi, bahulbahul pansamotan. Pir ma tondimu, lujuluju ma nang pangomoan. Ima tutu raja nami. Langsung tu ahi nama. Ia, langsung ma tulang. Olo. Jadi songon i ma di ho amang tua haha nami. Taringot ulos na diboanmu sian bona pasogit, asa hatahon abangku ma. Hamuna raja ni pamoruon nami, nunga tung tangkas hami dison hulahulamuna, i ma marhitehon ulaonta sadari on, di naung jumolo amangboru nami sian tongatonga ni keluargamu laho mandapothon Tuhanta. Hombar tu adat habatahonta i, raja ni amangboru. Gabe tulang. Molo tung hurang, marpanganju ma hamu, palias ma anggo ala ni hahurangan, gabe patubu hansit ni roha. Alai andorang so pasahat hami raja ni amangboru, nang marutang hami, unang masigasipan hita. Olo, tulang. Marhulahula marboru. Tano Dairi, sek dao tu tano Humbang. Alai anggo hami nuaeng, sek jonok di hami tano Dairi, nga tangkas hita nuaeng masiadopadopan. Olo, tulang. Alani, ala mardomu angka tingki dohot na denggan, molo tu hulahula nami, tulang nami marga Hutasoit, sahat do gokhon dohot boaboa, so tung adong pangkurangina raja ni amangboru, alani ulaon do mardapot di angka na denggan. Gabe tulang. Mauliate ma jala horas, horas ma jala gabe. Adong dison hupatupa hami jala huboan hami ulos na naeng sipasahaton nami 20 lembar. 19. Mauliate tulang. Jadi na hudok hami disi amangboru, 19 lembar. Tangkas do nian huboto hami, gabe do amangboru nami on dohot namboru nami, dua ma anak, lima ma boru. Jala nunga marpahompu sian anak dohot sian boru. Iya. Pos roha nami amangboru. Managihon hamu ma di hamuna angka gelleng nami. Iya. Asa tupa hubaen hami, jala tu dimunna tu dengganna ma unang adong pangkurangina. Sidok boti ma hami. Jadi ris ma sude dapotan pomparan ni natuatua nami on ate. Olo. Iya, anak dua tor marbaris. Boru tor marbaris dison, siangkangan si nomor 2 sahat tu si nomor 5. Raja na malo do, raja na bisuk. Ala naeng mangulosi gelleng nami on nama hami. Baen ma musik na hombar tusi raja ni na malo. Dapot na malo. Iya, tarik. Bagaimana tulang? Amangboru ma, asa ro denggan di hamu, aturon amangboru ma, redi do hami. Berarti sian nai ma ate, aturhon ma bu. Sian nai. Iya. Marpariban iba. Ya, ala burhopil do hualap. Olo. Jadi sian hami nang pe holan au ro sian utusan di kecamatan Borsak Sirumondung naung di Kecamatan Simbolon, pasahathon songon anggaran dasar anggaran rumah tangganta, i ma di partuat ni natorasta on. Jadi molo tung songon dia pe annon balgana, hita do na patupahon i, las ma roham. Olo, raja. Jadi songon i ma, ala kebetulan angka dongan, godang angka ulaon saonari. Molo pe tung holan au utusan sian Kecamatan Simbolon, las ma rohanta. Mauliate ma. Mauliate. Boha tulang, adong dope? Dalan do hami hulahulamuna. Unang ma didok hamuna antong tipis jempek ulos na boi hupatupa hami. Alai pos do rohanami hinorhon ni na boi hupatupa hami di hamuna ianakkonnami, mangkorhon las ni roha tu angka ari na mangihut. Hata sipaingot, hata na uli, hata na denggan di hamu saluhutna ianakkonnami. Mauliate ma di Tuhanta goarna do daina. Molo si Daniel, ala tangkas do amangboruhon ompung si Daniel, ingkon mangolu ma hata Daniel i di hamuna, na boi dipasahat Debata nipina marhite ibana uju di raja ni Persia, mene mene tekel upharsin. Alai pos do rohanami di hamuna pomparan ni amangboruhon tu angka ari na mangihut. Marhitehon angka pasupasu na sian hami hulahulamuna, nang angka dongan tubu saluhutna raja ni ontangmuna. Pos rohanami, ingkon marpatudu ma i antong songon dalan, maradian songon dolok, di pudian ni amangboruhon naung saurmatua on, tangkas ma antong dipasahat Tuhan di hamuna tu angka ari na mangihut, anak na burju, boru na burju, suang songon i ma nang angka Ima tutu rajanami. Jala na mabulung. Alani i amangboru, bohannami ma songon hata ni situatua, panimpuli hata ni na uli, hata na denggan. Asa eme na marbirur ma di linggoman ni hariara, marhitehon tangiangnami hulahulamuna tu Amanta Debata, di pudian ni amangboruhon, pengpeng saurmatua hamu pomparanna jala tangkang gabe juara. Ima. Songon hau simartolu ma na tubu di tombak parparian. Pos rohanami di hamuna ianakhon dohot pomparan ni amangboruhon, leleng ma hamu mangolu jala sitorop pinompar. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu sahat tu sampean, nunga hupasahat hami be ulos na ganjang, ulos torop rambu. Basa ma Tuhanta tu angka ari na mangihut, leleng ma hita mangolu jala dipasupasu Tuhan. Ima. Sidok boti ma hami amangboru. Jadi mauliate ma rajanami di hamuna anton sombanami. Molo tung songon dia pe annon angka tulang na boi hupatupa hami, las ma roha ni badan, las ma roha ni partondionmuna. Jadi las songon i ma nang dohot di parmeja, asa buka hamu hian jambar ni hulahulanta Bolohan Amak dohot tu punguan ni Borsak Sirumonggur se-Kecamatan Sumbul. Amang na malo nami, asa borhat hami laho manomba-nomba hulahula nami, baen amang na hombar tusi. Ia, torus, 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 torus. songon i ma rajanami, molo tung songon i pe nangkin na boi hupatupa hami, dalannami pasangaphon hamu saluhutna angka hulahulanami. Di parhitean ni sombanami na so sadia i rajanami, sai tangiangkon hamu ma, lam tu gabena angka na niula ni tangannami tu angka tingki na mangihut, asa boi logionta ma sian i pasahatonnami, laho pasangaphon hamu saluhutna angka raja ni hulahulanami. Alani i asa dohononnami ma tong songon nidok ni na matua, asa tuak do na marhalto dolok na marbean. Horas hamu angka tulang dohot na tulangnami na manjalo. Gabe ma nang hami angka pargellengonmuna na mangalean. Suhut boti ma hami rajanami. Gabe ma tong na niulamu, sinur na pinahanmu. Emma tutu. Pahon ni Amanta Debata. Situtu ni ma. Olo, amang boru. Pasahat ma tulang tu amang pandenami. Gabe ma, gabe. Marluga inna parluga sahat tu simanindo. Baen damang gondang sitiotio laos padomu tu hasahatan. Iya.